Yma ynghylch y defed mae pencampwyr y Brydiau Mynydd ac Ucheldir Pyr a'r Brydiau Mynydd Cymreig yn mynd ben a'i gilydd. Alun, mae hwn nawr yn gysylltiaeth fach gymarol newydd ac yn symud i cam yn nes at y prif bencampwriaeth. Odi, mae'r camau mawr wedi digwydd a nawr mae'r camau bach yn dywar at ei gilydd i ddod i'r pinnacle mawr. Ac yn symud yn gyflym iawn, dda ni'n dweud. Odi, bydd hyn ddim yn para'n hir nawr. Mae ydych chi ddoi bar o wyn yn y rhestr gyntaf yma, ac mae'n anodd i gymeryd ochrau pwy ffordd i chi'n mynd i fynd, ond dyma'r defed sydd fy mogion i'r rwy'n croes a rwy'n isteldiroedd a fi mlaen wedyn i wneud y defed i fagu rwy'n yma sydd nawr yr isteldiroedd. Dau bar yma, dau o Gymru, Elfed a Kate o Gwmhydfer Tre Castell a wedyn Teulu'r Tain o Bwllheli. Wyn, pa un sy'n mynd â'ch llygad chi? Mae'n agos ofnadwy unwaith eto. Da ni'n mynd yn ôl i'r hen stori, os na, da ni'n gallu handlo nhw. O, mae di bydder ni! Waw! Mae Elfed a Kate, Hovers and Jones yn gwneud yn arbennig yn y ffair iaf eleni. Arbennig o dda! O, gwerth chweil, maen nhw werth i gweld, ydyn. Oedd y ddau bar yn agos iawn. Ond mae'n braf gweld bod nhw'n cael cystadleuaeth newydd i'r para yma. Hollti blew, dwi'n meddwl, oedd fanna. Ie, o ddim llawer yn di o'r gwbl, ond mae'n bleser, mae Elfed wedi rhoi a Kate wedi rhoi o'i hamser am flynyddau mawr i'r Brydiau yma, a mae'n bleser i weld nhw'n dod i'r pinnacle ar i'r brig. Ac wrth edrych nawr nôl at y beirniadu, ni'n gweld bod Geraint a Brian dan yr eglwys a Brondi hefyd nawr i cael ei tynnu mlaen mwyn bod nhw'n cael dewis y gil wobr. A Teulu'r Tain! Teulu'r Tain wedi mynd ymlaen a'i chwarae teg, ond o ddim llawer yn ni nawr. Pan dewch chi'r safon yma, dim ond malltir o hollti blew a do lawr i'r penderfyniad yr peth lleia sy'n neud y gwaniaeth. A mae'n braf i weld y Brydiau Mynydd Cymreig yma'n cael llwyfan ychwanegol fan hyn yn y ffair cyn y prif bencampwriaeth. What can you say? Not a word. What's so special about these now? Brecon Hill Trivet, they are special. Our local breed. I don't know very what to close say. to your heart. Quite, yeah. But you've got many breeds, the Torwen, the Torneys. We've got 3 breeds and we're starting a 4th now. What's the new breed? South Country Trivet. Look out next year then. No, I didn't say that. Well, llongyfarchiad yn mor iawn. Well done you. And you. Kate too. Where is she now today? My mum's very ill. Yeah. Well, best wishes to her mother as well. Thank you. I'm sure she'll be very happy to hear the news you've got here today. I'm not going to tell her. Da iawn chi. Llongyfarchiadau.